Naibangal daw yo amin kakabsat iti mananitalyasat kabayatan iti Domingo ngay nakpanagpasyar katuan na sabayan tayo iti Ilocano Sonata agyaman. Uray no kunada linaksid na ay ayaten kanto pailaen kenuray no linipat mun daigdig ayan ay ayaten kanto tungpalbiyan sigawen siksikat kung pakagyagan awan sa malingain na pagsagsagan tauray no tinakon ikakabilangan ngemay ayaten kanto kapudnuan uray pay no kunaem nga ginagpatpatgen ay ayaten kanto pailaen kenuray no agdaktun na ulpitatanen ay ayaten kanto pailaen sigawen siksikat kung pagkabiyagan awan sa malingain nagpagsagsagan tauray no dinakon ikakabilangan ngemay ayaten kanto kapudnuan uray pay no kunaem nga dinagpatpatgen ay ayaten kanto pailaen kenuray no agdaktun nga ulpitatanen ay ayaten kanto pailaen ay ayaten kanto pailaen. Ay ayaw na yan nayaday tuwino mo pusok ken kararuak man ti sidudukot adi peniliday natin naktuan tutok jak man lamay teksa tigurak nga palaw
Diyos ang amang kagpayen nga siyak tiyag babaak. Baro ngemdanen awan pa'y asawak. Lakaya kunanang madandanaganak. Jaksan maramanan ti grasya ni ayan-ayat. Jakat pagbasulan no kastay bagak. Gagangay ti baro-baro nga nagbak. Di pailag bedal bilang uyawenak. Di pailag kurad tay babae nga madikanyak. Ang amang kadpayen nga siyak tiyag babak. Baro ngemdanen awan pa'y asawak. Lakaya kunanang madandanaganak. Jaksan maramanan ti grasya ni ayan-ayat. Jakat pagbasulan no kastay bagak. Gagangay ti baro-baro nga nagbak. Di pailag bedal bilang yawenak. Di pailag kurad tay babae nga madikanyak.
naulimek kaltang irabi bubuayin jay linaw samita turog mo inagdantaniwan sunita pintas mo tarnaw talaing mga inak pagtamdan oras na ulime kaltang irabi nalamis puloy bubuayin jay linaw samita turog mo inagdantaniwan sunita pintas mo tarnaw talaing mo ngayon pagtamdan o biyag ko'y biyag ko no sikat mabuybuya mapunas managin sa ni panagsagaba no malagip ko na idumdumang ugalim ay di kan magpatan urayat daktuntanin o biyag to'y biyag ko no sikat mabuybuya mapunas managin sa ni panagsagaba no malagip ko na idumdumang ugali may likan malipatan urayat daktuntanin Tungo ni nanang awan pang yaspinga amin nga utoy ken amin nariga di na samiren idaaga po kanya nadungong nga ina na nagtagibikan niya no dumteng ti apa naginana dagiti nalupoy nalapita tatakyak na inayarako sa nakto idwaya alamat turugtan na imbagtuno dumakkel ka ragsak ngawan sarday
Nagdala na iti adun rigriga, na duma-duma nga karit ti biyag, tangamin idi may pasngayak, kasingin kon niliday, ken kinadaksang gasa. May sakidi arugit, kaarig ko tay pitak, maipalpalunapin, mauy-uyaw malalaad. Ngemamin dagita, nagbalinda nga karit kanya, amang sarakusok itinagkiro nga panagbiag. Day di bukel anaywawa, nagsulbod nagsampaga, tinartaraken da panagibtor kenadu nga luluwa. Day di akayo nagsalumpayak nagsabong da, sayamusom ti bangluna, nagwaras nagadiwara. Ngem dagitoy nga banglo, dagitoy asampaga, agkupas danto nga awan duadwa. Dawatek nga rod ken kaili, anang itandudo ng tapaya. Didakto laisen, didaktukad kaumuuma. Dagitoy nga balaygi, idaton ko amin ken ka. Kukwayon tong agnalayon, nga awan patinggana. Uray tanem dakton ken lipat, ragrag sakek tulatta, no dagitoy nagapwanak, patgenyon to kumayda. To'y nanumog agservi, manong Kat dito yan nga gibos iti upload tayo into manano sumaruno agyaman.